Цьогоріч дніпровська команда пройшла у фінал конкурсу Open Data Challenge. Дніпряни планують створити додаток «Суд на долоні», який допоможе отримати максимум інформації з реєстру судових рішень. Також сервіс на основі наявних відкритих даних і статистики зможе передбачати, яке рішення по справі винесе суддя. 21 вересня пройшов фінал, де обрали три команди, які отримали інвестиції для розвитку своїх проєктів. Наша команда посіла друге місце. Привітати їх маємо нагоду прямо під час ефіру. Співзасновники проєкту «Суд на долоні» Ольга Бугай і Кирило Захаров сьогодні у нас у гостях. Доброго вечора нашим гостям. Добрий вечір. Ну що, розповідайте про конкурс, про ваші враження і про ваші плани на майбутнє після цього, після перемоги. Ну, прежде всего, расскажем, наверное, о проекте. «Суд на долоне» — это аналитический инструмент, который позволяет искать, изучать и визуализировать судебные решения. Наша ключевая цель — это огромные массивы бесформенного текста судебных решений, в которых может потеряться любой обычный гражданин, превратить в нечто доступное и понятное каждому. Именно поэтому мы разрабатываем систему, которая извлекает из всех судебных решений полезную информацию и позволяет пользователям на основании нее делать очень точный и специфичный поиск необходимых судебных решений, позволяет отображать их в форме графа, то есть когда при помощи кружочков и стрелочек между ними можно связать конкретное решение с конкретным судьей, судью с судом, суд, например, с другими судебными процессами и так далее. И в модуль статистики, когда мы сможем буквально в пару щелчков мыши узнать о том, как вообще движется судопроизводство в нашей стране. Ну вот, судя по тому, как движется судопроизводство, я бы не стала так вот уверенно говорить, что можно предусмотреть, какое решение вынесет судья. У нас настолько все непредсказуемо, наша судебная система, ну, очень такая своеобразная, поэтому быть может всякое. Вы имеете в виду теоретически, да, вот по закону, по статьям, да, можно предусмотреть? Насправді не зовсім. Всім так, справа в тому, що зараз вже триває ще судова реформа, і опосередковано наш проєкт, ну, відома всім проблема, це якраз те, про що ви говорите, це непослідовність правозастосування, коли одну і ту ж саму норму закону суддя може трактувати по-різному, виносячи рішення на власний розсуд. Це все зараз ж таки суддя, або в нас закон такий, його можна читати так, так, отак, отак? Насправді у нас і в законах є вказівка про те, що суддя має приймати рішення, виходячи з міркувань справедливості. Так. Але зараз відбуваються зміни, і судді мають приймати рішення, виходячи з права. І фактично деякі аналітики говорять про те, що Україна рухається до прецедентного права, коли норма буде трактуватись однозначно, і всі типові випадки судові будуть мати відповідні рішення і стануть більш передбачувані, зрозуміло. І «Суд на долоні», наш проєкт, допоможе в цьому, в тому числі в наглядовій ролі. Тому що, наприклад, зараз Верховний суд, який реформований, матиме наглядову функцію над судами нижчих рівнів, першої, другої інстанції. І, власне, непослідовність правозастосування може бути навіть причиною дисциплінарного покарання судді. Але як це з'ясувати, якщо немає автоматизованої форми, якщо неможливо перевірити, як той чи інший суддя використовує норму права, розглядає, виносить рішення, постанови і так далі. Тобто наш додаток допоможе, в принципі, і унормувати правову практику, і уникнути цієї непослідовності правозастосування. Ви кажете, додаток – це сервіс, куди треба заходити, це додаток до чого? Это будет веб-приложение, то есть условно страница в интернете, куда пользователь сможет зайти и узнать интересующую информацию. И здесь, когда мы говорим о судах, то можно сказать, что у судебной администрации Украины сегодня есть довольно интересные инструменты, богатая статистика, но все, что у них есть, как правило, используется для внутренней работы. Сейчас наша же задача включить в этот процесс гражданское общество, включить непосредственно юристов и адвокатов, которые работают в судах, чтобы они, вооруженные более точным инструментом, могли действительно каким-то образом влиять на судебную власть. Допустим, они могут зайти в это приложение и указать, что нас интересуют все судебные решения, которые принимались, например, по 112 статье Уголовного кодекса Украины. Они, соответственно, составляют запрос и получают полностью все решения и могут сразу посмотреть по каждому решению, было ли принято позитивное решение, было ли, если это уголовное преследование, человек оправдан или обвинен и так далее. И, соответственно, если мы видим сразу же в одной табличке, что судьи ссылаются на одну и ту же статью и часть закона,
принимали разные решения, мы можем понимать, что, скорее всего, здесь где-то есть проблемы в судебной практике. И здесь тогда необходима действительно какая-то нормализация подходов и разработка общего понимания. Угу. Вот именно таким инструментом мы хотели бы, соответственно, вооружить юристов. Или база на судью, например, да? Там принятых ранее решений, да, и можно... Так, безумовно. Справа в тому, що наш продукт передбачає не тільки пошук за судовим реєстром, але ще пов'язаний з іншими реєстрами, які доступні у форматі відкритих даних. І це дозволить, наприклад, формувати досьє на учасників процесу. На суддю, прокурора, представника інтересів однієї сторін або обох сторін. Так. Тому що в нас же доступні декларації, у нас доступна інша інформація в форматі відкритих даних. І фактично можна буде отримати не тільки відомості про те, які справи розглядались, як вони вирішувались, як вони закінчувались, але й додаткову інформацію про суддю, яка зараз, в принципі, теж відкрита, але не пов'язана і не сконцентрована в одному місці. Слухайте, ну це дуже великий масив інформації, яку ви мали обробити, так? Скільки працювали над цим проєктом? Ми ще продовжуємо над ним працювати, і об'єм інформації дійсно великий, і буквально кожен день з'являється від 4 і більше тисяч судебних рішень нових. Тобто це процес ежедневний. Наша задача зараз – це розробка алгоритмів, які дозволять дуже швидко і ежедневно отримати всю інформацію з рішень, збирати їх в єдину базу і тут же предоставлять можливість з ними працювати. Це безплатний сервіс? Для пользователей, я имею в виду. Необходимо понимать, что далеко не все инструменты нужны обычным вот людям, которые не разбираются в юриспруденции. Поэтому мы предполагаем, что для обычных пользователей вполне будет достаточно базовых функций поиска, которые они смогут использовать совершенно бесплатно и без проблем. Если же мы говорим уже о профессиональных юристах, которые за свою деятельность получают вознаграждение материальное, то для них сервисы, и в том числе дополнительные сервисы и инструменты, будут уже предоставляться за довольно небольшую плату. Але разом з тим ми враховуємо, що для нас важливий, крім бізнес-моделі, да, роботи з відкритими даними і впливу на судову систему і більшу її прозорість, для нас ще важлива соціальна значущість. І ми передбачаємо, що повний доступ буде безкоштовно наданий журналістам-розслідувачам і неурядовим організаціям, які здійснюють антикорупційний контроль, нагляд за судами і так далі. Тобто... Более того, у нас даже было общение с рядом государственных органов, которые тоже заинтересованы были бы в работе с системой. Поэтому, скорее всего, госструктурам тоже будет предоставляться какой-то доступ или на льготных основаниях, либо тоже бесплатный. А начали эту работу вы по собственной инициативе или у вас, как это сейчас говорят, заказ был? Ну, коли ж мы говорим о финансах, да, это работа, большая работа, она стоит денег, она занимает очень много времени, да. Как вы с этим справлялись? У нас, почему обратились к этой теме? У нас не было заказа, но у нас был огромный интерес к теме открытых данных. Дело в том, что с 2015 года у нас активно началась развиваться тематика открытых данных. В стране у нас появились поправки в закон про доступ к публичной информации, где появилось понятие открытых данных. Было принято постановление Кабинета министров Украины 835, которое заставляет сегодня государственные органы раскрывать ту или иную информацию. Есть огромные перечни того, что по закону должно быть раскрыто, и очень больших успехов в публикации данных добились такие органы, как Министерство юстиции, судебная администрация, некоторые местные советы и так далее. И прежде чем прийти к этому проекту, мы уже реализовали несколько проектов на основании открытых данных. Так, например, наша команда разрабатывала в свое время чат-бот для мессенджера, который назывался «Казна Днепра», который на основании данных портала «Едата», то есть портал, где проходят все транзакции распорядителей бюджетных средств, выбирала, как днепропетровские коммунальные предприятия расходуют деньги на ремонты крыш, окон и так далее, и так далее. То есть мы выбрали оттуда всю базу адресов и позволили жителям Днепра ввести просто в мессенджер свой адрес и тут же получить информацию обо всех закупках, которые проводились по их дому. То есть они могли узнать, где происходила закупка, когда, сколько было заплачено денег и какая форма работ должна была быть сделана. И, в принципе, это был довольно успешный проект, и тема нас заинтересовала. Сегодня. Да, он работает на сегодня, там немного устарели данные, потому что мы переключились к другому проекту.
Но для нас это было уже интересно, и когда свои данные опубликовала судебная администрация, то мы поняли, что это настоящий челлендж, потому что это действительно огромные объемы информации, это огромное количество текстового материала, и работать с ним приходится довольно-таки тяжело, но мы уверены, что результат оправдает все вложенные усилия. Я правильно понимаю, ви самі, це ваша ініціатива? Да, можна сказати, що це було соціальне замовлення, да? Тому що ми розуміли соціальну значущість, і, перше, і це спочатку було пріоритетом, і тільки потім ми прийшли до того, що це може бути бізнес-інструментом, що це може бути корисно, і ця ідея може працювати не тільки як ідея, але мати тривалий період життя, тому що буде використовуватись професійною спільнотою. Але разом з тим ми розуміли соціальну значущість, потребу і те, як багато питань можна поставити до цих даних, як багато відповідей можна отримувати. Тому що насправді інформація весь час оновлюється, зміни відбуваються, як будуть трактуватись нові зміни до законодавства суддями, як буде відбуватись реформування і, зрештою, який буде кінцевий результат, чи буде він, це все можна буде відстежувати, фіксувати, досліджувати, і це може бути корисно дуже широкому загалу. Ну і о конкурсі немного скажіть. Второе місце, що? Для чего? Это деньги, это, опять-таки, просто удовлетворение от сделанной работы. Я знаю, что вы там не единственные из Днепра, да, были. Угу. То есть вот это сейчас у нас очень актуально, работают над этим наши горожане. Ну, это конкурс, который проводился довольно большим количеством участников. То есть конкурс проходил в рамках проекта «ТАПАС». Это проект, который направлен тоже на стимулирование раскрытия данных. И проводился также совместно... Зарубежный проект? Нет, это украинский проект. И проводился совместно с агентством электронного управления Украины. И одна из основных задач, которую они решали, это показать, что есть успешные украинские проекты, которые могут создать успешные продукты на основании украинских данных. Это была вот их ключевая задача, которую они с успехом реализовали. И они отобрали по всей Украине, получили более 170 заявок на участие в конкурсе. И нам повезло сначала выйти из этих 170 команд в полуфинал. И после этого состоялась инкубация. То есть 3 месяца мы приезжали в Киев стажироваться, набираться опыта. И потом состоялся финал, на котором мы получили наше второе место. Соответственно, для нас это в первую очередь была возможность себя показать, людей посмотреть, потому что действительно были чрезвычайно интересные проекты с очень большой социальной важностью. И каждый вот из 10 проектов, которые были в финале, я перед каждым готов снять шляпу и сказать, что это здорово, и со всеми ребятами в очень хороших отношениях. Соответственно, следующее, что мы решали, это вопрос открытых данных. То есть нам было важно показать тоже, что открытые данные – это самое настоящее золото на сегодня. И для нас это была, соответственно, третья возможность привлечь какие-то стартовые инвестиции в проект. Так как для нас это был проект социальный, то никаких денег на его, на его реализацию, поддержку мы не получали. И вот победа в конкурсе, она как раз для нас и позволила привлечь вот эти изначальные инвестиции в проект. Ну, і хватить, вони внушительні. В цілому призовий фонд конкурсу складав 1,5 мільйона гривень. Це на 3 місця? Да, і був розподілений між 3 місцями. Перше місце 600 тисяч гривень, друге місце 500 і третє 400. От ми виграли 500 тисяч гривень на розвиток проєкту. Це довгострокова інвестиція, яка допоможе покрити початкові і першочергові витрати для реалізації цього проєкту до того часу, як настане, як ми розраховуємо, коли ми зможемо заробляти і вийти на самоокупність. А коли ви розраховуєте вийти на самоокупність? Чи вистачить вам цих грошей? Вистачить, порахували? Ну, нам має вистачити, у нас немає іншого виходу. Так. Будемо свої докладувати при необхідності. Ну, тобто настільки сильна мотивація, да, щоб цей проєкт заработав. Ну, безумовно, ми вже дуже багато вклали в це, чтобы цены процвали. Тут не только мотивация, тут вполне открыт рынок. Дело в том, что юридическая среда в Украине, да и не только в Украине, по всему миру, она достаточно консервативна, и электронные технологии туда проникают относительно медленно.
И в то же время есть огромное количество совершенно чудесных возможностей, которые раскрываются на этом рынке. А вот эта призовая сумма, ее как-то будут контролировать, отчет от вас могут потребовать? 100%, її навіть надаватимуть під чіткі часові проміжки, чіткі KPI, чіткі показники і так далі. Тобто донорів цього проєкту багато, це все міжнародні організації, USAID, KAID, фонд Євразія, фонд Східна Європа. Безумовно, контроль дуже суворий, чіткий, строгий, але ми до цього готові, абсолютно нормально це сприймаємо, тому що, власне, наша мета збігається. Нам також важливо дотримуватись того графіку, який ми вважаємо адекватним силам і потребам, тих показникам, які ми також визначаємо спільно. Тобто, безумовно, все це підзвітно і прозоро. Ну і ось дуже цікаво, ви сказали про 10 фіналістів, що були цікаві теми. А перше місце з якою темою? Перше місце – це команда «Сітам», відкритий ринок вугілля за технології блокчейн. Перше місце отримала команда державного підприємства, до речі, які проводять відкритий електронний аукціон з продажу вугілля. Попередньо у них був реалізований проєкт з відкритого електронного аукціону з продажу конфіскованого майна. Прозоро Сейлс. Ну що, на сьогодні будемо завершувати. Розвивайтесь, бажаю вам успіху. Дякую дуже. І нових призових місць. Нових проєктів також. Дякую за вас. І ще раз дякую нашим гостям Кирило Захаров та Ольга Бугай, співзасновники проєкту «Суд на долоні».